Ministru Administrasaun Estatál, MAE, Tomás do Rosário Cabral, inaugura edifísiu balkaun úniku iha bairru Santa Rosa, suku Costa, sub-rejiaun Pante Makasar, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, atu hakbesik atendimentu administrasaun públiku ba povu. Balkaun úniku ne'e governu sentrál nian. Intensaun ne'e lori governasaun besik liu mai populasaun. Ohin dehan katak benefísiu saida, sira la presiza bá trata pasaporte iha Dili. Sira la presiza bá trata kartaun billete identidade iha Dili. Sira la presiza ona bá rejistu kriminál iha Dili. Ita fasilita hela servisus integradus ba dadus populasaun iha sukus. Ho ne'e liña sira-ne'e online hotu. Ne'e mak ohin ha'u deklara dehan katak iha 1.520.686 populasaun, inklui ita-boot sira, ita rejistu hotu iha sistema ne'e. Sistema ne'e ita rejistu por idade, i bele fasilita setór privadu sira ne'ebé mai auxilia, ou setór privadu iha rai-laran. Hakarak atu halo investimentu ruma, sira bele peskiza dadus ne'e. Tanba ne'e maka Oekusi iha rejiaun, mas iha balkaun úniku ohin ita la tau rejiaun, ita tau Oekusi. Tanba ne'e sai sentru de atendimentu ida, i governu sentrál hotu-hotu, tuir akordu interorgániku ne'ebé halo ho ministériu sira, akordu interorgániku halo entidade Estadu tomak. Hotu-hotu sei fornese informasaun. Iha ne'e sai sentru ba informasaun, i sentru ba atendimentu, i sentru ba produsaun servisus atendimentu sira iha munisípiu. Tuir loloos ita inaugura hotu ona territóriu Timor laran tomak, inklui Oekusi. Oekusi nia reabilitasaun demora uitoan, iha diskusaun uitoan ho UNDP, tanba nia maka implementadór. I nia rekizitus ba BU ne'e hotu-hotu tenke uza produtu lokál, ne'e ha'u tibar. Nia objetivu saida? Objetivu prinsipál maka lori governasaun besik liu ba povu. Diretór Jerál Diresaun Jerál Simplifikasaun no Modernizasaun Administrasaun Lokál, Maria Goretti Marques Belo hateten, balkaun úniku mak sentru servisu deskonsentradu iha nivel lokál, atu fasilita sidadaun hotu bele asesu informasaun ho tipu servisu públiku iha fatin ida de'it hodi poupa tempu, kustu no redús burokrasia. Balkaun úniku hanesan mekanizmu ida husi promosaun prosesu desentralizasaun ne'ebé espande tan prestasaun servisu ba atendimentu públiku, transparénsia, satisfasaun no konfiansa ba administrasaun públika. Iha kontestu balkaun úniku, BU Oekusi asume papél estratéjiku nu'udar instrumentu husi artikulasaun entre administrasaun sentrál no administrasaun rejionál, hodi garante prestasaun servisu integradu, efisiente no ajustadu, hodi hakbesik atendimentu ba sidadaun sira. Balkaun úniku eziste ho objetivu esensiál tolu mak hanesan: hakbesik prestasaun servisu ba sidadaun sira, moderniza no simplifika servisu atendimentu públiku ho lalais no fasil, promove transparénsia no boa governasaun, iha ne'ebé aliña ho lei-inan, ho polítika Estadu no governu nian, ne'ebé ita hotu koñese mak hanesan: númeru 2 husi artigu 137 Konstituisaun RDTL konsagra: a administração pública deve ser estruturada de modo a aproximar os serviços das populações. Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, hato'o agradese tanba ho prezensa balkaun úniku iha Oekusi bele habarak prosesu burokrasia ba atendimentu administrasaun públika. Ita hotu povu Oekusi agradese tanba depois tinan naruk ita ko'alia kona-ba balkaun úniku, one stop shop, ohin loron realiza. Ne'e importante ba ami, Sua Exelénsia Señór Ministru, Na'i Deputadu, deputada sira, ita hotu atu bele habadak burokrasia atendimentu ba povu. Iha servisu, prestasaun servisu, instituisaun administrasaun públiku ninian, ne'ebé ke merese, i sá tan ita atu ajuda ita-nia povu sira, trata sira-nia surat sira ne'ebé ke presiza atu bele lejitima sira-nia partisipasaun, sira-nia ideia kona negósiu, sira-nia partisipasaun iha investimentu, ne'ebé ke tuir sira-nia direitu, no ita nu'udar governu, ita bele oferese fasilidade ida ne'ebé ke importante. Entretantu, konstrusaun balkaun úniku ne'e konstrui husi empreza lokál Neon Bahan Unipessoal LDA, ho valór kontratu hamutuk 121.000 liu.